On joue, en partie au loin pour garder nous plus près. Trouver en mi-temps l'Afrique, l'ombrique en nous déterré. En continent piquette, marée en croyance à les autres. Même ma ka fouette si pour à tambour. En cadence cassam sans nous. Envoler les éponges à soleil. Envoler les ailes à grand vent pour faire nek sorti en ouest. Mandé ba au baba nek genou pour y oublier mettre à genoux. Toujours marron, jamais couché. D'avoir lion pas qu'à japper, même s'il n'y quatre pattes. En nous aller, l'ennui de cafine bat cadence, nous guettons sans chanter. Ok à flamboyant, si nous pas entend coûter. Parole avant qui fait soleil, fait cerf-volant. En nous aller, l'ennui de cafine bat cadence, nous guettons sans chanter. Ok à flamboyant, si nous pas entend coûter. Parole avant qui fait soleil, fait cerf-volant. Coumé pour soleil rentrer en châle tourné. Pas j'en pède la foi, même si manquait main. Même si manquait bois baobab. Même si fromager point pour camembert. Même si on le nègre et mes calpates. De Gaulle, Boupé chien, Saint-Gor, grand frère caniche. Essayez fait moins pède l'Afrique. Y'a oublié Anthony Guadeloupe. Sorti au loin, déviré en non. Pour faire son à soleil cadencé. Lilette papillon, cadencé comme moineau. En nous aller, l'ennui de cafine bat cadence, nous guettons sans chanter. Ok à flamboyant, si nous pas entend coûter. Parole avant qui fait soleil, fait cerf-volant. Des virades en cercueil volant. Zépons à soleil et zèle à grand vent, soudés qu'on l'esprit marron. M'en fous si chal tourne fait en mal papaye. Cercueil là atterri en bas à bois. Boudou, mal fini, mal plani. Tanda caillou et mapou, koubari et gaillac, qu'a servi moins gâteau. On ti rivière qu'a bassé dans ma main. En chercher soleil, en trouver l'ombrage. En chercher vent, en trouver bois. En nous aller, l'ennui de cafine bat cadence, nous guettons sans chanter. Ok à flamboyant, si nous pas entend coûter. Parole avant qui fait soleil, fait cerf-volant. La mort paye marée moins si ni la mer pour des fêtes cabouya blé blanc rouge. Si ni oreilles pour continuer tendre son à soleil cerf-volant. Si ni yeux pour continuer voir sans qu'à fleurir. En que fort la flamboyant. On joue fromager pour que prenne pour petit à camembert. Mort moins c'est fumier. Moi moins que fouiller du fait. Yo pas ça veiller en nous c'est danser et rire. Yo pas ça veiller en nous c'est danser et rire. En nous aller, Allons, la nuit déjà achève sa cadence. guettons sans J'entends chanter. chanter la sève au cœur du flamboyant. Je leur en foutrai, moi, la paix nazaréenne, jusqu'à ce qu'ils en crèvent. Et leur en mettrai, moi, des croix dans le derrière. Des blanches, des rouges, des bleus, et des trois couleurs ensemble, pour n'en pas oublier. Des en pierre, des en bois, des romaines, des gamets, des lorraines. Les légendes sont fausses qui m'ont calomnié, et l'histoire qui dit que j'ai tout accepté, et que se résolvait en danse de rhum bu, en chant de voix d'ivrogne, les méfaits de la bride au chanfrein et de la cravache sur la croupe. Oui, j'ai crié, oui, j'ai chanté, et j'ai saigné aussi, et je tiendrai un jour, homme de haute entreprise, un jour, souci de rapporter mes refus, mes révoltes et mes chants d'allégresse, mes cris de mort et mes hurlements de guerre, car j'ai souvent quitté la case de mes maîtres pour fonder la cité dictée par mes ancêtres. Il faut rire de Soulouk, mais n'ignorer qu'après la mort, qui donna 3 fois l'assaut à la crête à Pierrot, et furent tués 3 chevaux sous lui, et la 4e fois l'emporta. Et Delgrès de Saint-Charles, le plus pur de mes frères, mon maître et mon idole, l'homme entre les hommes, et le père de mes pères, et la redoute qui saute avec la liberté. Et Toussaint, dont le corps sut raison par la seule ruse, et la statue de Joséphine l'esclavagiste, dont je dis bien qu'elle sautera quelques jours. Et puis, ce fut la terre comme un poing. René Maran a eu 2 mérites, à mon avis. Le premier est d'avoir été courageux.
À une époque où les chiens de garde du colonialisme, fonctionnaires antillais ou africains, faisaient fidèlement leur métier, Maran a osé refuser de subir un état de fait. Il a longuement et consciencieusement fourbi son arme de défense. Ce fut Batouala, annoncé par sa préface fracassante. Du coup, il s'isolait. Cette provocation, ce scandale, faisait se dresser contre lui une bonne partie de l'opinion conformiste. Le prix Goncourt fut certes une appréciable consolation, mais au moment même du succès, tout entouré qu'il fut par la considération flatteuse des milieux littéraires, René Maran n'a pas laissé d'être troublé par cette réprobation silencieuse. Ainsi s'explique sans doute le caractère austère de l'écrivain. Dès la période de sa prise de conscience, il avait dû être obligé de se replier sur lui-même, de se refuser aux concessions, de se fermer aux influences immédiates du milieu colonial dont il faisait malgré lui partie. Et son option, quoique conforme à sa conscience, ne pouvait pas satisfaire toutes les aspirations de sa sensibilité d'homme. Le deuxième mérite de Maran est d'avoir pressenti et préfiguré l'expression moderne de la culture négro-africaine. Batouala est la première tentative pour donner voix à ce qui, jusqu'alors, avait été nié. Un noir s'exprimait enfin par la bouche d'un noir. C'est avec Batouala que l'exotisme est entré véritablement dans la littérature française, a prétendu un critique. Mais ce fut autre chose que de l'exotisme. En vérité, la première manifestation culturelle du monde noir, le premier essai d'adaptation de la langue française au rythme propre de l'Afrique. L'instrument peut encore être perfectionné, mais l'option est faite. Le reste de l'œuvre ne tient sans doute pas les promesses de Batouala. La faute n'en incombe pas à Maran. La révolte individuelle peut trouver des accents émouvants, elle n'est pas, à elle seule, un moteur durable de production littéraire. La littérature est l'expression de la culture d'un peuple. Elle s'épanouit au soleil de la liberté. Le monde nègre, à l'époque de Batouala, n'était pas mûr pour exploiter immédiatement son message. Il fut néanmoins culturellement secoué. Aujourd'hui, les conditions fondamentales d'une culture négro-africaine commencent d'être réunies avec la libération politique et économique des peuples jusqu'ici dominés. Cette culture cessera d'être écartelée pour trouver sa personnalité et son unité. Elle ne sera plus le fait d'hommes isolés, parvenant à la conscience à travers les souffrances d'un long débat contre soi-même, mais l'expression libre de valeurs universelles, condition d'un véritable humanisme. René Maran, dans sa douloureuse solitude, a préparé cet avènement. Il est un aîné exemplaire et, selon l'expression de Baudelaire, un phare.